ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Узрадуємося ўсе ў Пану, бо сёння нарадзіўся наш Збаўца. Сёння сапраўдны супакой сышоў да нас з неба. Вітаю вас, всіх, дорогі брати і сестри, этой мши святой на пастерцы. Сёння в эту ночь великое святло для нас заяснело. Бог приходить на этот свет. Знаком этого святла будет праз хвилину запаленное святло в пресбітерії. Подчас тих слов, які будемо співати разом, хвала на вишинях Богу, а на землі супакуй людям доброї волі. Те слово, яке прогучали в тую ніч, яке гучать сьогодні. Бо сьогодні, так як і тоді, народжається Ісус Христос. Хай це правда, дорогі, вона проникає глибоко в наше серце. Хай наповняє наше серце вірою у моц правди. Хай наповняє радістю і Божою присутністю. Перепрошу Тебе, доброго Бога, за наши грехи, щоб ми з чистим серцем могли удільничати в этой літургії. Подчас этой літургії Ісус Христос, нехай Він народжається у нашому житті, в наших серцях, у этом нашому тут Бетлеємі. Сповідаємося Богу усемогутному, і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Анну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Хай змилується над нами Бог Всемогутній, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, приймай
молимся. Эту святую мшу з лекцію була у інтенсиві нашої парафії, ще благословення новонародженого Збавця Ісуса Христа для наших сім'їв, так само для всіх людей старейших, самотних, для дітей, для молоді, так само для тих, хто ще не відає дороги до tej kaplicy, a dla pamiętnych posiadaczy daru zbawienia. Ja tu świętuję mszę z wybrałem pensji Bogu wiadomej. Boża Ty uczynił tą etую światłą noc, zaś nam zaprawne światło Jezus Chrystus. Дай просим, каб з вірою прийнявши на землі святло Його правди, ми мели удел Його радості у небі, які з Тобою живей молодавить у єдності Духа Святого, Бог, раз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Народ, який ходив у темрі, убачив світло велике, над жихарами країни смиротного тенью зазяло світло. Ти помножив народ, повеличив радость. Він веселиться перед тобою, як веселяться у час жнива, як тешиться при поділі здобичі, бо ярмошка гніло його, і ки на плечах ягоних, і розгул пригнітальника ягонга, ти зламав, як день Мад'яма, во всяких бот воюючого жовніра, і одіння, і забружене крив'ю, буде кинуто у пожар на їжу огню. Бо дитя народилося нам, син дадений нам, і влада спочила на плечах його, і дадуть ім'я йому, чудовний дорадчик, Бог моцний, спрадвечний Отець, князь покою. Буде великим панування його, і миру не буде конца над троном Давида і над його владарством, який він умацує і підтримає у правосудді і справедливості, адгетуль і навіки. Рупливость Пана могутел учинить это. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Народився сьогодні Збавця, Єсус Христос. Народився сьогодні Збавця, Єсус Христос. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану вся земля. Спявайте Пану, славьте Ягоное ім'я. Народився сьогодні Збавця, Єсус Христос. Обвяшайтесь дня в день Яго збавлення, оповедайте між племенами про славу Яго. Поміж усіми народами про суди Ягония. Народився сьогодні Збавця, Єсус Христос. Нехай радуются небесы и веселится земля, нехай шумить море и все, что его наполняет. Нехай встешится поле и все, что на им, нехай вскликают сады все древы лясные. Народився сьогодні Збавця, Єсус Христос. И
днем Пана, який приходить судить землю. Он будет судить свет справедливо, а народы поводле своей правды. Народился сегодня Збавца, Иисус Христос. Читання послання святого апостола Павла до Тита. Умилованные, з'явилася ласка Божия, збавшая для усіх людей, якая вучить нас, каб мы, одрогшись от безбожности и пожадливости свету, жили в теперешнем житті разважливо, справедливо и побожно, чекаючи щасливой надеи и объявления хвалы великого Бога и Збавцы нашего Иисуса Христа, який отдал самого себя за нас, как откупить от усялякого беззакония и очистить для себя народ выбранный, рухливый в добрых учинках. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Обвящаю вам великую радость. Народился сегодня Збавца, яким есть Христос Пан. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У тыя дні вийшов загад ад Цезара Августа, зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэта быў першы перапіс падчас панавання Квірінія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісацца кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзеф з Галілеі, з горада Назарета, у Юдею, у город Давида, званы Бетлеєм, бо ён быў з дому і роду Давида. Каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. А калі яны былі там, надышоў ёй час нарадзіць, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. І з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана свяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: не бойцеся,
Ja wieszczаю wam wielką radość, jaka będzie dla всего narodu, bo narodził się wam siodnia w gorodzie Dawida Zbawca, jakim jest Chrystus Pan. I woś wam znak, znajdziecie niemowля sповитое и покладенное у яслях. Раптом за нёлом з'явилося великое войско небесное, якое прославляло Бога и ускликало: хвала на вышинях Богу, а на земле спокой людям доброй воли. Это слово Пана. Напевно, Боже народження і все, що з ним зв'язане, наші традиції, nasze переживання, myślę, tego czasu. No to to, czego my przywykli, jakby to już dobrze jest. Może koniecznie ktoś ci to na nowo jeszcze odkrywa, jak ktoś ci, kto nie miał семьи, może jeszcze w dzieciństwie, tak wspominaючи swoje dzieciństwo, to zawsze już było Wigilię, летняя платка, супольне śpiewanie колядков и пастерка, świętanie msza. Это, z jednego boku, это вельми потребно и важно. Это мы так колпотимся про это, выражаем это. Передаем наступным поколениям, учим своих детей. Naprawdę, jak tutaj fundament prawny, to переживание tego świata. Ale z innego boku, kiedy tak powiedzieć, to tak samo może być przeszkodą w tym sensie, że my już do czegoś się przywykamy. I zawsze otrzymujemy po-nowemu poglądać na tę rzeczywistość. Po-nowemu poglądać na ten świat. I my, koniecznie, troszkę znajdujemy się u innym takim wymiareniu albo czasie, czym te pastuszki, czyli osoby, jakie czuli про narodzenie Jezusa Chrysta. I dla nich to było zupełnie inaczej. Bo wiecie, kiedy anioł mówi pastuchom, że ja dam wam znak. Co to może być za znak taki? Każe, wiecie, pójdziecie i widzicie żonę, jaka narodziła maleńkie dziecię. Ale to będzie dla nas znak, że świat będzie zbawiony i odmieniony. Jak wam ten znak? Wiecie, teraz ujawicie, że wy niczego nie znacie про Jezusa Chrysta. Że nie było 2000 lat chrześcijaństwa, że nie było katechezy, nie było imsza, ніяких проповідів, на яких ми чули, що Ісус Христос – це Бог. І нам легко сьогодні, коли ми навіть глядимо так в цьому образі, який ми тут маємо, ну то для нас все вельми просто. Пан Ісус приходить, Бог приходить до нас. Тепер уявіть, що про цей знак ми почули, коли нічого про Ісуса не сказали. Видите, свет этот отменится, когда вы пойдете, вы найдете тут и знайдете вот там. Матуля, яка буде на руках имеет дитятка. Это для вас знак. Тому зовсім інакше. Бо і пастушки, напевно, бачили, і жанчини, які народили, і, може, самі мали діти. Саме переживають для того, що і для їх це ніяким знаком не було, бо це було нормальним чимось. Тому хочемо сьогодні поглядіти, ось ще раз приглядіться, що так naprawdę. Ось в этой простоте. Боже народження, так naprawdę, Боже народження вельми просте. Само по собі. Конечно, таємниця не просто глибока і велика, але
у який спосіб Бог об'являється нам, в який спосіб Він до нас приходить, так naprawdę выбирая один из самых наипростейших, albo w tym sensie, что najbardziej taki покорнейший. Сегодня хочу, как мы приходились с вами до pierwszego czytania na początku, no właśnie do proroka Isaii. Bo jeszcze nie daje nam pełne takie tłumaczenie, co by tam miało stać, co to za znak, про який говорив Ісая, а який здійснився, і сповнення того пророцтва, яке відбулося у ті часи, про які ми тепер читаємо. Сквіридні, сіли, перепис Юза з Марії, які йдуть у Бетлеєм. І сьогодні Ісая у гэтым пророцтве пише так, що знаком буде, ось гэта, і збавця, як прийде, той, хто адменить гэтый ось пануюче свято, гэта той, який скине ярмо, і кій спляче його, і розгу пригнатальника його. Ведаеце, для ізраїлітаў гэта было вельмі канкрэтнае пророцтва. Яны яго зразумелі безпасрэдна, таму што яны былі ў няволі. Ведаеце, калі вас хтосьці парабаціў бы, і вы там уже доўгі час былі ў гэтай няволі, калі вам гаварылі, што вось прыйдзе збаўца, які вас вызваліць з гэтага, што гэта ярмо не будзе, кія, гэта розгі, гэта якая, ну, ведаеце, для таго ёсць, каб паганяць, каб лепей працавалі гэтыя нявольнікі. То для іх гэта было вельмі канкрэтна, і мы тады зразумелі, для нас было, ага, ну это супер, это важно, мы ж гэтага хочам, прагнем. І думаю, што яшчэ год назад, тут, нават калі так прыглядзецца нашаму жыццю, то гэтыя словы для нас, можа, не гучалі аж так актуальна і так блізка, але сёння мы на іх таксама глядзім інакш, дасведчыўшы прыгнёту, дасведчыўшы вось гэта кія і розгі, дасведчыўшы несправядлівасці. Канешне, ёсць пачуццё і жаданне, вось гэта вызвалення. Апроч вось гэта вонкавай няволі, якая можа быць. І ёсць яшчэ, ведаем, духоўнае. Гэта тое, што нас знявольвае, гэта тое, што нас прыгнятае, тое, што мы не радзім, што нас раніць моцна. І Ісая, калі гаварыў гэта пророцтва, то гаварыў таксама і праз гэта вызваленне. Не толькі вось з гэтай няволі, але гаварыў пра гэта вызваленне тое духоўнае, вызваленне вось гэта прыгнятання граху. І далей, гаворачы гэта пророцтва, гаворачы пра будучага Месію, ён гаворыць гэтыя словы, ужывае іх: цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Отец, князь спакой. І зноў жа, для нас гэтыя словы, вось гэтыя тытулы, адназначна асацыююцца, перш чаргу, з Ісусом Христом. Гэта так натуральна. Але у тыя часы пророка Ісаі так казалі пра фараона, той, які быў найважнейшы, той, які быў самы, меў уладу ўсім. Ён вось быў цудоўны дарадчык, так, але паказваючы, што ён мае ўладу над усім. І калі Ісая гаворыць, што той, які прыйдзе вось Месія, і называе яго, то як бы падкрэсліўшы, што ён прарочаў тым, што ён будзе мець такую ж уладу, так як мы это бачым. Так па-людскі гледзячы, ну дзе тыя былі нявольнікі, ці той фараон. Ну, так теж розніца. І вось для нас Єсус Христос має быць вось таким владаром. Аднак за тым пророцтвам, як бачым, сталася так не вельмі, бо дзе тут гэтая моц, і дзе тут гэта ўсё. Єсус Христос прыйшоў вельмі сціпленька, так, правда, калі мы прыглядзімся вось гэта месцу, у якім ён нарадзіўся. Бо, як кажам, спяваем, не было таго месца. Але ўсё ж такі меў пэўнае такое адчуванне. І у гэтым пророцтве было, што не ён сам па сабе, але тое, што гэта Бог яго натхніў, паказаў, даў яму магчымасць гэта адкрыць для сябе. І ён, гаворычы пра часцей вам гаворыць гэтая назва, чи гэтая матэрыял.
Уже ksiądz Władimir jeden, trzeci raz słuchaj. Mówię do jednej. Думаю, з Мадияном, то і мадиянитами, то есть мадиянина, думаю, таким, когда, видите, был такий сусідній племя, народ з ізраїлітами живий. І ось гэтыя мадиян, гэтыя маменіты, ведаеце, які былі дрэннымі суседзямі. Не знаю, маеце дрэнных суседзяў чи ні? Напевно, добрых усіх. А яны былі такімі, як ведаеце, як ізраїліти, штосьці там уже позбирались плёны якісь, яны былі мацнейшыя, і поле, і было. Яны попросту на іх наїжджали, ну, і забирали на собі. Ну, нічого нового, просто у світі. Сильнейший попросту забираєш собі. Ну і гэта так доўга трывала, в конце концов, chyba аж 7 год. В конце концов, Бог злітаваўся над сваім народам, кажа, вызволю вас ад гэтай вишняволі гэтых мадыянаў. І пошел до Гедеона, ну і звярнуўся до Бога і каже, слухай, хочу вызволить ваш Израиль от этих таких дрянных соседей. И тому вот что тебе такое задание. Ну, Гедеон не вельми, думает, один я вести и воевать, щоб не хапало. Він каже, хопі тобі Бог, каже, хопі тобі моці. Але Гедеон не. Пошел по-своему, але это не так, что я сказал не и больше ничего. Он сделал такой способ, как пошли по-своему. Взял, пошел, собрал великое войско, 32 тысячи насобирал людей, ну и пришел с таким замером, что просто сейчас пойду и буду тут воевать, покажу. А пан Бог ему говорит, слухай, ты с этим войском не переможешь. Что робить, я не перемогу. Каже Бог, зроби так, скажи, запитайся у этого войска. Кто боится, хай иди до дому. Ну и пошло до дому 20 тысяч. Осталось 12 уже. А Бог зажал до и говорит, слухайте, ты с этим войском не переможешь. И снова. И так далее, прочитайте, у який способ заховать, да? І ще зменшилася кількість. А зменшилася, скажу вам, тільки до якої кількості? А решта дочитаєте, напевно, буде вам цікавіше. Ось зменшилася до 300 чоловік. 300 чоловік і Гедеон. І тоді Бог говорить, ось з цим військом переможеш. Тепер це точно. Ну і Гедеон, значить, перемогу. А видите, яке було супротивление войска? 125 тысяч. Ой, так, с 300 чоловіками. Але це була битва, яка в сенсі таким, якби для Ізраїлю почти не розпочалася, бо вони навіть там свої там м'ячі не повинімали, а взяли труби, якісь начиння, там бубни, ну і тихенько, що пішли в цей лагерь, там, де это спали вночі, зайшли, розійшлися по різних куточках, і в певному моменті задудили в труби, це начиння почали бити їх, якби це такий став гомон з кожного боку, трашчить, б'ється, щось невідомо. Це всі сполохалися, повставали, не ведали, откуда, що, хто нападає, що зробили, просто почали кидатися один на другого, не розпознавали в цьому страху, напевно, пан Бог ще навів на їх odpowiednie nierozumienie. No i co stało się? Po prostu w taki sposób Izraelity z 300 człowiek перемогли wielkie wojska i tak pozbawili się od sąsiada. Ale kiedy Isaia mówi, że to prorocy, proszę on chce nam сказать, kiedy mówi, że to będzie jak u dzień Marianu, tym, że proste rzeczy, na pierwszy pogląd, właśnie takie no porównanie 300 i 125 tysięcy, no rozumiem, że to do tego rozbiega, to nie tak różnica wielka. A to u oczach tego świata, tak zdaється, niby małe i nieprzykmietne, tak naprawdę może zdziesić wielkie sprawy. Bo tak dokładnie stało się z Jezusem Chrystusem. Bo tak naprawdę, co zmieniło się u tym świecie, kiedy przyszedł Jezus Chrystus. I znowu, że говорю, давайте nie będziemy глядеть z perspektywy naszych wiedów, ale tak już z tego, co wtedy było. Ale niczego nie zmieniło się. Tu coś tutaj mowa. Bo narodził się Jezus Chrystus, nikt nam nawet trochę to nie wiedział. Jak żyli, tak sobie tak szli.
Перапіс там адбываўся, там Кверіні быў, там у Сірыі, там яшчэ хто, все розныя справы, займаліся кожны сабе. Ніхто так направды гэтага не заўважыў. Анёл аб'явіў пастушкам, прыйшлі пакланіцца. Юзеф і Марыя. Пазней будзем чытаць пра мудрацоў. А так направду для гэтага свету, чи штосьці там змянілася так глобальна? Не. Але гэта толькі так, калі мы паглядзім на гэта з перспектывы вось таго небачання, неведання. Але мы дакладна гэта ведаем, што Пан Езус, які прыходзіць, і Бог, які прыходзіць, уцелаўляецца, як малое дзіця. То першую чаргу мы бачым яго як Бога вялікай пакоры, Бога, які аддае сябе ў рукі чалавека. Бо Езус Христос без Марии и Юзефа не выжил бы. Бог бы не дал рады без человека. У такі способ, он так выбрал. Гэта ягоная воля была. У такі способ, у простый. Вось как показать, что простей уже нема, бо некой улады так направды. Мы говорим, что гэта як называе фараона, а так направды ён аддаў усяго сябе у волю человека. І каб не Марыя і Юзеф папустую, ён бы, не існаваў бы ў гэтым усім. І ў гэтай прастаце, у гэтай, як бы здаецца, нібы маласці такой быў. Што такое делікатнае? Усяго трэба вучыцца, трэба, каб яго кармілі, насілі на руках. У гэтай маласці, дзякуючы Божай моцы, здзяйсняюцца вялікія справы, здзяйсняецца наша збаўленне. І так направды, хацелася падкрэсліць, што святы святы Божого нараджэння, гэта святы пра тое, што малое, непрыкметнае можа рабіць вялікія рэчы. І гэта датычыць менавіта гэтай такой нашай штодзённасці. Ведаеце, не трэба чакаць чагосьці надзвычайнага, у тым сэнсе, што вялікага, бо можа гэта і забудзецца заўтра. Але, скорее всего, завтра мы все прачнемся з вами і такими самими так направду. Трошки, може, не виспаними, трошки ще подовсівшими, бо наїлися там смачного. Але так направду, в тим сенсі, що глобального там зміниться? Може, якісь цуд відбудеться, звісно, і в нашій країні, і ще десь, так, ладно, але, коли так поглядимо, що те саме. Але гэта святы нас вучыць, што праз дробныя справы, дробныя крокі, дробныя рэчы, непрыкметныя для гэтага свету, мы можам зрабіць вельмі шмат. Вось праз гэту маласць добрага ўчынку, які будзе незаўважальны, можа, нават для нас самых блізкіх. А мы можам спаць вялікія справы, бо яно будзе расці і прыносіць плён. І гэта датычыць таго, што мне трэба было памяняць, што мне трэба было асабіста змяніць, на што трэба было звярнуць увагу. Гэта дробныя справы, такія самыя простыя, як, не ведаю, званок да кагосьці, хто, можа, гэтага вельмі чакае. Але так усё адкладнае, мы говорим, можа, не цяпер, можа, потым. Яны Божае нараджэнне, яно праявілася ў такой вялікай прастаце, але таксама ў вялікай любові Пана Бога да кожнага з нас. І гэта любоў у тым, што Бог не прыйшоў, каб яго узвышалі, каб яго ўчынілі вось такого фараона, якога паставілі дзесьці высока і аддавалі хвалу, кланяліся. Не. І ён прыходзіць у гэтай яслі. І ён прыходзіць, а што такое яслі? Яслі гэта, гэта жолоб, гэта тое месца, куды, як чытаем Пісанне, вол ды асёл вяртаюцца. Дзеля чаго вяртаюцца? Каб паесці его. Вяртаюцца да гэтага месца. Яйцы касцёла тлумачачы гэты вобраз яслей. Чаму? Гэта Езус Христос у яслі не толькі таму, што гэта не прынялі, не было месца, але ў гэтым усім вялікая праўда, гэта вялікая таямніца таго, што Бог він прыходзіць, бо гэта яслі як сімвол нашага граху, да якога мы вяртаемся, гэты вол да асёл, паесці, так і мы, людзі, якія прывязаны, якія вяртаемся нястаўна. Ведаеце, сёння вось гэтыя дэкарацыі на Божае нараджэнне, яны заўсёды такія прыгожанькія, яны радасныя, весёлыя, але ў рэальнасці, если мы так паглядзім, што яны азначаюць?
Яны азначаюць непрыняцце Бога. Того, што чалавек просто Бога адкінуў. Гэта знак яслі того, што просто ім не патрэбны. Яму засталося толькі столькі. Але в этом усім вось Бог прыходзіць менавіта ў яслі. Бо Ён хоча нам сказаць усім, паказаць, што я прыходжу менавіта ў ваш, пасярэдзіну вашага граху. Тое, што хачу адмяніць. Я не прыходжу, каб вы мяне толькі вось праслаўлялі. Гэта мы чынім, канешне, але гэта мы чынім вось адноўленыя, збаўленыя. А перад гэтым Езус прыходзіць вось усярэдзіну, у нашай вось цэнтр, гэта нашай грахоўнасці, каб нас збавіць. Дзеля гэтага. Ён не выбірае іншае, лепшае месца. Клініка вось гэта, ён так хоча. Бо вельмі мае вялікую любоў да кожнага з нас. Таму прагненне вызваліць усіх нас, збавіць нас. Гэта нехай вось гэтыя святы, які мы з вами перажываем, будуць тым часам, якім мы праз вось гэта такія дробныя крокі, учынкі папросту будзем адмяняць. Спачатку сябе, наша навакольне, нашы блізкі. І праз гэта так направда вось будзе тое збаўленне, якое праяўлялася ў Езусе Хрысце, які быў маленькі, пазней дарастаў, хадзіў з бацькамі на Пасху ў Іерусалім, там загубіўся, як ведаем, яшчэ ўзрастаў, потом пачаў вучыць, у канцы канцоў збавіў нас праз крыжовую муку. З малога сталася вялікія рэчы. Когда Бог, дзякуючы ягонай ласцы, дробныя справы нашы набіраюць вялікае значэнне. Не ганяймся вось за тым якімсьці вялікім, якога можа нікому не даць. Распачніце тут і цяпер, а вялікія справы напэўна прыйдуць. Бо Бог дае кожнаму, хто можа вось гэта прыняць і як бы здзейсніць, не змарнаваць ягонай ласкі. І гэта вам жадаем, гэта для кожнага з нас молімся. Амен. Кажем, скрывает в нас Божие Слово вызнание веры. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усього бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, який в эту ночь оказал свою великую любовь до всех людей, с довером вознесем наши молитвы. Молимся за Святый Костел, каб ён абвяшчаў усяму свету вечную любовь Бога, объявленную в Христе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кому доручена миссия обвящения Божьего Слова, каб яны рухліва і аддана выконвалі свое задание. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о спокое во всем свете, каб кожный человек открыл свое сердце для Христа, який з'являється криницей спокою.
Ciebie просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто знаходиться на військовій службі, як Христос, який приходить на землю, одарив їх справдною радостю. Ciebie просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за хворих і самотних, как радость Бетлеемской ночи наполнила их сердце надеей. Ciebie просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, как мы имкнулись своим життям прославлять Бога. Ciebie просим. Вислухай нас, Пане. Дякуючи доброму Богу за вертання митрополита Тадеуша на Радиму, молимся за наш народ, молимся Духа любові, справедливості, правди, Духа покаяння, просим так само визволення в'язнів. І в сьогоднішню ту ніч так само Боже ласку для них Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Помолимся за хворих наших, з наших сім'їв, з нашої парафії, наших близьких, саме за всіх тих, хто сьогодні не може бути на Святої Мши, на пастерцях, дома, хто злучається з нами, так само в молитві про святу трансляцію. Просим вам дар здоров'я, потрібного Божого благословення для них і для медиків, для всіх, хто служить хворим і потребуючим. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. І молимся об дар благословення новонародженого Збавця для всієї нашої парафії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Милосердный Боже, ученик, распрыйся на землю человечного слова, заяснило в наших сердцах світло Твоєї правди. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Милый сын,
Моліться ще, брати і сестри, как мою і вашу оферу прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Нехай буде Тобі, Пане, приємною наша ахвяра, яку складаємо Тобі в эту святую ночь Христового народження. Как простаємниче перемянення дару, ми отримали уділ боскості Твоєго Сина, у яким наша чоловіча натура поєдналася з Тобою, які живі й владарить на віки вічні. Пан з вами. Гору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога убачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові неабачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышиях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана, осанна на вышиях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоє стварэнне, бо праз Сына Твайго нашага Пана Єзуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого Ты ўсё оживляєш і свячаєш, і няспынна збираєш народ свой, каб до сходу сонця до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Таму єднасцю з усім Касцёлам у найсвятейшы дзень, у найсвятейшую ноч, калі благословленая Марыя в непорушеном дзявоцтве народила святу збавцу, праз яго покорно молим Тебе, Пане. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, padał swoim uczniom, кажучи: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету,
яка за вас і за многих буде пролита, для відпущення грехов. Гэта чиніться на мою пам'ять. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominając śmierci, zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всім świecie, udoskonali go любові razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто от Твоєї ласки дійшов з этого світу, і дозволимо убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебя, змилуй się над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному єдності з Найсвятейшей Богородицей и Панной Марией, со святым Юзефом и Пречистым Авраником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, які справедливо подобалися Тобі. Как з ними мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христом и у Христе, Тобі, Боже Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать Божьими детьми. Тому полной вдячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Panie, zbaw nas od wszelkiego złego. Daj łaskawo upokoju dni nasze, doprowadź nam miłosierności Twojej, by byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chrysto, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, проще. Не зважай на грехи наши, на веру Kościoła Twojego, будь ласкавый, згодно с Твоей волей дарить Тебе спокойным едностью. Ты живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Змилуйся
баранок Божий, вось той, хто бере на себе. Как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Слово сталося тілом, і убачили ми славу Його. Мой голубошек, бедность
Отца Свету. Выбачай мой голубочок, бедность греchu. Нямашим тебе, мой Божа, прикрывати. Твоя ручонки пригожа спавивати. Молимся. Panie nasz Boże, дозволь нам з радостью святкувати народження нашого Откупителя і годним життям заслужить слушность Ему небе, які живей володать на веки вечные. Присвятите ласки, шлях. Душпастерські об'яви. Завтра на далі святкуємо. Тому запрошуємо на святий шоу. У нас у каплиці о 9 годині, десятується о 12 годині і вечором о 18 годині. Но сьогодні хочеться, по-перше, Богу подякувати за эту великую любовь до нас, яку Він має, за дар урочистості, тих свят, які ми разом тут переживаємо, за те, що дав нам цю можливість зустрітися на святій мші, на дар здоров'я, хто тут удільничає, в цій святій мші тут так фізично. І дякую за всі ті ласки, якими Добро Божа ти нас одаруєш. На протягу этого года, минулых колядов, напевно, їх шмат в этом всі, Богу буде прославлення і хвала. Я так само хочу, конечно, подякувати всім тим, хто підчинився до організації, підготовки до тих святів, тих урочистостей. Дякуємо тим, хто прибирав нашу капличку, робив декорації, окна, пыл вытирал, полы мыл, все то, что вокруг наводили порядки, все то, это весь труд, проводил ялинки, их упригожував. Щиро всім вам дякую за цей час, який ви дарували, за своє уміння, можливості. Я добре Бог кожному з вас знагородить. Дякуємо літургічній службі Опера за ваше служення, так само за вашу допомогу і завжди побач, десь ви є, і всіх потребах завжди допомагаєте, щиро дякую так само вам. Дякуємо нашому хору, за ваше служення. Сьогодні ось такий великий таким супокоєм, аж я витівшився за цей час. Але таке позитивне значення. Але так само за ось те, що розвиваєтеся, що ростете, що хочете служити, щиро вам дякую. Пане, за це ваше служення, воно вельми важне і нам потрібне. No i nie tylko nam допомагаєте, але про онлайн трансляцію ще іншим. Так само переживати цю літургію. І тому щиро вам дякую за це. І усім вам, дорогі, за dobre słowy, za wierszowanie, które wysyłacie tam już od samego wieczora. Dziękuję za te strawy, jakimi podzielili się z nami, że nasz stoł tak samo wigilijny był wielmi nasycony, все było wielmi smaczne. Szczerze dziękuję jeszcze i za stolocie, tam kto wielmi голодny, to w принципie na Lickiej można znaleźć маленький jakiś poczęstunek. Тому zapraszam. Ну, не все сразу, конечно, не поместить попросту не то, что столько мы нашли, чем кормить, или столько месяца было нема. Ale tak, to конечно же, да. No i napрикінці ще хотілося так само всім вас помічувати. Висухати святи. Дякуючи всім вам за те, що
ствараете вообще это так само атмосферу, что, думаю, мы все тут душпастерская команда, światary, siostry. Odczuwałem się wельми добре серед вас. Хочу вам подякувати за таку атмосферу, таку сімейну. Уже черговий год, переживаємо такі великі святи християнства, що в це місце, і для нас це місце стається в такій глибині відчування такої великої Божої любові про вас, і тому дякую вам, хочу пожадати так само, як у ваших серцях, у ваших сім'ях, пановал ты Божий супокой, является даром самого Бога. Это супокой потребует нашей краине, об его так само и молимся. Жадаем, как Божий он распочинавший у вас, здесь так глубоко, позднее заходимся по всей нашей краине, когда ты Божий супокой запановал, так долго czekane. Жадаем, Хане, вам, как в этот час переживания Божьего народжения, świętkowania, дозволил вам осенсовать эту таємницю прийстя Пана, заглибить своє, наново переглядеть, уже не по привычных лекалах, якісь тих завсёди штампах, а по-новому можна, относячися до той історії, яку тепер ви живете, до тих ситуацій, які переживаєте. Ось тепер нехай Христос, який народжається, Він конкретно со своїм словом входить в вашу щоденність і вам освятляє її. Жадаем вам, как вы досвідчили этой Божьей милосердности, Его на великой любові, спробуйте до кожного з нами, щоб це стало часткою вашого життя, такого відчування і великого. Ну, конечно, благословенных, радостных, ну и здоровых, бо это так само, як підкреслюється, вельми важно, справді вельми важно, бо чинить добро, так само треба мати сили до этого. А ми це всі хочемо, напевно, чинить добро, бути з тими, які дають певний посил. Тому і гэта здоров'я і фізичного, так само і духовного, кожного з вас жадаем, как гэты Новый год, в який ми виходимо, так само став тим часом, яким Божа ласка буде у нас. Веселих, радосно, благословенних свят. Jeszcze історія, бо я вже сам забив, історія поважальна, апошня. Добре, що ksiądz Владимир уже чуł i się знає. И Хане, Божье тело, знаете, что такое урочистость и свято, ну и wiadomo, что в процессе. Zawsze uszanowanie Najświętszego Sakramentu проводим przez nasze grady, udzielniczenia pełnomocnictwa, no i możecie sobie ujawić na parafii N, nie скажу gdzie. Усё подрыхтовано. Хоров вы достали, роздали людям, дзяўчынкі ўзялі лентачкі, як паняць, іншыя дзяўчынкі праважа апранутыя з кошачкамі, кветачкамі, сыплюць гэтай кветкі. Аркестр грае на трубах, барабан адбівае рытм. Міністранты звоняць у званочках, кадзяць кадзідла. Все цудоўна, просто ўсё прыгатавана, столькі высілку было, ўсе рыхтаваліся на гэта вельмі моцна. Ну и уже ўсё вось такі в этой радости все вырушили. Ну и тут один министрант, назовем его тут наш, один у нас министрант, больше наш министрант нема, тому Богдан, наш министрант. Вось, штурхає księdza і каже, ksiądz, я хочу ще щось вам сказати таке важне. Ksiądz, почекай, в процесі якось сказати. Вірні, що з процесі скажеш. Ale i on dalej tam właśnie szturmuje Bogdan, coś takiego, i on nie gaśnie, taki malojczynka. I on zawsze tam swojego dobieca. I tak, ja tak ksiądzałeś, tak, to tam czapaja, i każe, ja tylko jedno słowo i все. No dobra, ksiądz każe, ksiądz każe, wiecie, что wy zabyliście, każe, monstrancję Pana Jezusa dostali. Все fajne, ale nie chapila sama головна. Kiedy my szmat wysiłku przyklali, to taka podyktowacja do świata. I tu do parafii, i waszych siemię przybierali się, przywożę jalinki, uprzywożowali, jeżu gotowali. Nie zabójcie się Pana Jezusa. Nie zabójcie się tego, co najważniejsze i dziel czego tam się robi. Bo inaczej po prostu tego tak promienienie trochę nie zostanie. Dodajmy
кожен з нас в те свято справді прийняв Єсуса у своє серце, у своє сім'ї і в Русло. Пастушки. Дорогие наши святары, дорогие наши святары, Ксенц Олег, Ксенц Владимир, Клерик Александр, дорогие наши сестры, сестра Мар'яна, сестра Агнешка, ми ад ім'я усієї нашої парафії віншуємо вас з гэтим добрим, з гэтим цудовним, світлим святом Божого народження. По-перше, великий вам дякую за вашу живую веру, яка для нас є вельми важним прикладом. За те, що ви нам показуєте, як потрібно працювати, як потрібно відпочивати, як потрібно любити і поважати один одного. Дякую вам за це. Ну а по-друге, звісно, ми вам жадаємо всього самого лепшого. Нехай гэты народжений Пан Єсус адорить вас усіми потрібними ласками, каб сповнялися ваші жадання, каб реалізовувалися ваші плани, каб тое доброе зерня, яке ви сієте поміж нас, радувало вас добрим і багатим урожаєм. Со святом вас, всього вам самого лепшого. Віриться теж. Дякую за слово і віншування на сьогоднішню ніч, на святкування Божого народження, на завтрашній день, у яким чекаємо так само на літургії вас. Прийміть дар Божого благословення. Пан з вами. Похилите ваши головы на благословение. Бог без конца добрый прозвучавлення своего Сына расчеял темру гэтага свету, а праз Яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвяцейшую ноч. Няхай Ён адгоніць ад вас темру грахоў і асвеціць ваше сэрцы святлом ласкі. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць ваше сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас вестунамі свайго Евангелля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаўся многія з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Благословенню всемогутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святого, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами. беззаганне серце Марії, Будь нашим порятунком. Святий Архангеле Михайле, Молися за нас.
святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославленный наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославленный наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Святий Ян Євангеліст, Молися за нас. святий Максиміліан Марія Кожа, Молися за нас. святий Антон Бродій, Молися за нас. Ой,